yego si yarashize yambaye inka data mu ijuru wowe ukivuga nyuko mahu genda gakoga amazi yashushe amazi nyine nayo tuzi genda aho ni ibikazo ubwira umwana ariko umwana wa ndareka kuganira naza nganira nawe kuramubwira shake ni muto we washatse niko ufite nashatse mfite umwana singuri andamufite niki tuzi umugurira ihuza uzumurira amasomo none iyo atabaho yari kugira iyo huza akayikura he akayambarira he hatari ntaco gumuma ico nakoze no kumujara naramujaye araha kuramubwira ndi igikenya ikintu cyose kiri muri iyi nzu ni canje none ugiye kunyiruka nyabaye umugabo muri iyi nzu uranye arakubwiye ugende muri Kongo uranga kiwanze uzi uko ari no ko ndumva umereye nabi cyane kandi ibi bintu sinzi naho imana naho nje urananiye naya makoti uzi wirirwa wambaye nayo none iri koti iri koti uhambwira ukansunikira gutya iri koti kurabona ribaye uzi ubura umwanya wo kumesa ikoti umwaka wose wagiye uzukora iki wagiye umfasha kumesa si wowe mugore nzoza ngura ibyo kurya nimara kuguriye n'amawuzi nguriye n'umwana noneho mpanagurira kariya karato ukanterera isiraje arahungeze arahungiye tasoni ugira nyabaye umukozi muri iyi nzu noneho ibikorera yewe nari ngusabye nk'umugore nk'umufasha ufashe guhanagura kariya karato kuraje he hari amafaranga uzana noneho nta n'igica kajabika yaragwaye niwe nari ngiye kureba uramushira iki niki nyine ko ari ukuja kumuramutsa ndebe uburyo ameze niki mfite ko uricara ahangaha ntaho ugenda yambaye kadata ubwo ugiye kuzombuza no kuja kuramukanya noneho umuramutsa ntacu ugiye kumuheza ndaje ndamuha ukuboko menye uburyo ameze ndebe kajabika yo kumva ko ndagiye kumuramutsa agwaye nabona urashitse ntacu mushiriye ingenzi ni ukumuvugisha nawe kugenda ngo mushire ikintu ejo ngibyo ni ahanyuma uko ntiwambwira ngo wese kudufaranga umushire n'icyo kiro c'isukari aho ngo tiwovugaga ngo uri umugabo noneho ga hari ukuntu nari mfiriye mu isoni n'umutima wo kugutinya dore ko ibintu uri mu kumvorera hano nta jambo nubaho noneho ga mfasha nyabuna mfasha ndebe ko numushira kako karo k'isukari cyangwa agasabuna kazuba ndayaguheza ariko uzoshaka akazi wazega kuja muri Kongo tuzoza wirirwa wicaye ngo sanguma ngo amafaranga noneho ga banzu yampe ndebe ko mpasimbira ibyo tuzabyigaho ganyuma oya amafaranga iyo ndayaguha yandebere kambe kugenda kuyareba yandebere ariko ga nawe tutahuti saa mbiri zikagera utarinjira mu nzu umenye iyo uje urakoze isazi ibiri ndaba ndahangaha numara ubabwire natwe ntitwabonye umwanya ariko natwe twari tubishaka reka dupfe ko niko shaka agahungu kari nino tujane so kaze mugende kaze tujane aho tubanguke tuze kugaruka kare nyoko yaduhaye iminota yewe karibu murakomeye turakomeye usorire n'umwana bariye ko naje kubaramutsa numvise ngo wa mwana yaje nya yaje ariko bagiye kuramukanya bagiye kuramukanya wari bakeneye cyane nari naje kubaramutsa kuko nari numvishije ngo wa muhungu we yaje kandi wa muhungu we bwe kutwara inshuti no kuva kera narije kumuramutsa ya nshuti yanjye ngo ni Mauna narije kumuramutsa yaje ari hano ariko yajanye nase ariko ntakibazo ejo uzogaruka ejo nzogaruka none hano uri wenyine
Pawulo. Ah. Bagiye bose. bashanye ko ari babiri usigaye wenyine. Sawa. Musigane neza nazi umubwire ko naje kumuramutsa. Ni ndamubwira. Ano mafaranga ndayarisha. Idiri irakunze umugabo aguze parcelle mu Buyenzi cyangwa uyikure mu Buterere. Halo? Bisaba igihe. Yadiri yakunze. Ubu nyine ndavuze ati zamuka uze kwa usarire nawe. Ubu nyine wamushika tutinde. Ubu nyine ni umugore ni umugabo no wa mwana we wagisohoka. Yadiri yakunze ahubwo uze witwaje n'umuriyoni wanje ndizera birakunda. Ihuta ahubwo duhure name nkuzana. Muvandimwe warushitse ahubwo ntarakubaza nizere ko nta muntu uhari nta muntu namwibarije ndamubwira ati ese uri wenyine hano aravuga ati asigiye wapeke ni usigaye wenyine manaki Idiri yakunze yarendira tazo kuvugana nizere ko uzana kubwira amafaranga yanje wayazanye turaza kuvugana nyuma nta kibazo nizere ko kamara Idiri amafaranga yanje urabuya sawa reka dushike aho wowe nta kibazo ubona sigara aje sigara noga ndaje nta kibazo Karibu. amakuru mufite hano kwa Hussein Ni meza. murakomeye Turakomeye. abandi bagiye hese Bagiye kuramukanya. bose no abana Inyabajanye. kunyagasa Ye. uri mwiza Ukundi mwiza. icyo bikwereka Ai. kandi ukubona ndagukunda bimwe byashize Nizi visage umukecuru ungana nanje. izo mvi nyine nizo ngukundira Ai. uzi urukundo ngukunda nza ndugereranya uzi ifi iri mu nyanja iramutse gatoya ivuye mu ruzi ikaja ku gasozi izamipfa nawe ni nkako uba mu mutima wanjye uramutse uvuyemo sinzi ko naba nkibaho Ai. Tuzi ko afite umugabo. kuba ufite umugabo uriya mugabo ntabwo muberanye ni igisaza kivuye ruguru uzi ko kiza kituma Oyaye. Tumvugire nabo umugabo. Tumvugire nabo umugabo. erega nyagasa mazana imyaka 18 imyaka 18 yose tubona ukuntu umuntu aba yambaye ariko kiriya gihora mu bihuzu bine ibikoti ku zuba usikaza gusebya mu bantu ariko Oyaye. Reka. Amaze umwaka umwe. Nawe naje kugira inkiyumazi. Oyaye ejo bundi. Azotangira kwambara ikabutura n'umuhungu we bashorerana. nyagasa cyangwa byakundwanga tazi gutanga keya uzoguhereza keya byose uzokena nzobi Oyaye. Ayo magambo sinyashaka. nyagasa Sinyashaka. nyagasa Ye. ndagukunda Nushake. Jewe ayaye. Umugabo wanje. Oyaye. uriya nyakiva ruguru jewe Oyaye nawe arahabaye. Timukaza mugera hano ese nkaba atarahabaye. nyagasa reka nakira gisaza Oyaye. Ayo magambo tuzaza kuba mu mujyi Ye. ahantu h'amazu ahubwo sohokera mu nzu ataraza sohoka. nyagasa Ndavuze ngo sohoka. ako wakisubiye Oyaye. subire tuganire Oyaye nyavuze ngo usohoke nimba udashaka satani usohoke. basi usigara ubitekereza Gira vuba ugende. Ndavuze ngo usohoke mu nzu yacu ugende. basi usigara ubitekereza Genda niko nyavuze. bapfa kuri bapfa kurakora iki ku muryango wanjye naje gutora za faranga shaza gutora ifaranga n'izangana ingambo n'ifaranga byanze shani kirasaba mpezi ko dufaranga nigende shana fatanye ni parcelle ahubwo mfite kuyubakamo inzu mvuga nti ibintu bimeze rero bimeze gute ko akazi kanje nagayeje nagiye kuri amukore uzi ko agira iwabo bose hanze Eh. kugira ndebe ko ziriya faranga zose bazamuhereza twozisangira mu gihe byari gukunda rero harari nari kuzoguhereza umuriyoni wose njyewe ntukizo ndizo wapi Ariko- je idiri yawe sinayindimo idiri gusa nuko kunekera ko ta bantu bari kandi akazi kanje nagayeje aho bwinshi mpasi zo faranga nigendere kuyubakira ga parcelle yaje birakunda umva icya kabiri rero icya kabiri keneye ugende kuri amugore kurumva na amanake ko nta kandi kazi ni akazi gakubiye muri ka kandi urumva ni wayo ka kazi gusa ntakuntu uzokunda
wampaye iminsi itandukanye nta kandi kazi yego oya Nino tuge kupatana dupatana. Sawa na kandi kazi. Umva na kandi kazi. Ndakwemba. Urapemba. Akambere kwanza no muri yo. 500. Sensa. Fra ya marundi. Ibihumbi 500. Kabika takomeye. Ugende kuri mugore uzumubwira ukuntu ndi umwana mwiza, ukuntu uzangura inkoko, ukuntu uzagenda mu kabari nkagurira abantu bose, umwumvize ko mfite ifaranga nyinshi. Umbwira ukuntu abagore bazabanyurukaho. Kungu sivyo ngivyo ugiye kunsobanura zose. Tuzi kw'impana Imana yampaye ari umunwa. Je mfite kugenda kamubwira n'ivyo utazukora n'ivyo ufite kutazokora. Zose kamubwira. Sawa ngaye. Kamwizeza ko mukiriri wamaze kugura amaparisera 3. Ane yose aho. Ndani kingurago. Muri ville mfite etage. Yewe ni sawa. Emi yo sense igakunda, emi yo sense. Uko bitarakunda. Ariko nawe wahanga usumbesha. Uzoyabona. Jewe ngaswa gukora indidi. Breakfast ngonza kwifatira iwawe kuko je sinzovyemera. Tugira ikibazo. Hobi. Karibu yewe mwana, ukukerura garutse. Nyawusarine nawe taraza. Ai, kibaraza. Ko badutindiye. Nagiye kureba umuntu wagwaye. Ukubara cyane kumuganiriza. Ko tamungu mbonye avuye mu n'ubunye. Inya havuye hano umushitsi. Umushitsi. Yitwa nde? Oyaye simpanyibuka. Hakura mugabo usanzwe mubona n'umukire. Zikuze faranga agira. Agira ifaranga. Yo ujana mu kabare. Ukarya hamwe na serivera kubwira. Hagarika utahe. Kandi izo ashobora no kujana mu kabare ukamukeza akabari kose amaruga ataha. Uramugabo nuwa mu gitondo uzokira ku nkoko ibiri. Utagira ngo nzaje kumuramutsa ndikumva. Niyo ndabibonye. Ngere bavuga nti nuko kuzibuha. Tusiga bibona sawo. Nane neseka. Naje akakaboko. Katangiye kuza. Uramugabo mufatanye gusa kabiri. Uwo bakibunira abantu bose bakagutinya. Turebe kumeze. Ndagwaye iminsi 2. Oba nujya mu nakajya kagaruka ko kuyobera. Ko naje nyonsibuha. Urugwira se ruraruka bugwawe. Ngo kaze rukurega kwa vuga umugore wanje. Nsigaye ngaramye akantanije azakuramo. Ko azahura uramugabo. Iki. Kunisha umutungo. Yabana n'umushenze. Muri ville no kugira ubwenge. Ijana n'abantu bari muri vision bashoboye umugabo ubwira ati tujye inyama. Niyo utotanga ifaranga. Kuva munsi cyage wari uri hano. Kugishembo n'ubunye. Ntunta umugabo uri mu ntamugabo. Ibishimbo bigaze. Fatana n'ura mugabo afite ifaranga. Niumva ifaranga umva ifaranga. Uziyonza bamo. Agira imeza ye. Niki ushobora no kwisokoza uri kwirebamo gute. Ukisokoza neza. Kandi kiba intebeze simena kizingizi. Nubwo nje cyane. Kugatwe igisokozo. N'amaboko ga. Uzukajyamika gusa. Guki. Wewe reka kubwire. Ura mugabo agaswa kugaruka hano. Fatana nawe. Tumurekure. Kuko ukamurekura. Wamusezerana no kubyibuha. Ariko afite amagambo menshi. Gafite amagambo. Kavuze nabo umugabo wanje ndababara. Kandi ifo kwanza umubuzo namugabo afite amafaranga. Ujya muri ino vision turimo. Umutafite amafaranga arayobora. Arayobora. Kandi amafaranga tuzoyamugira. Tuzoyamugira. Wowe noneho tuvuge ko nyemeye. Ugenda umubwire. Azogaruke kugaruka. Imaraga je natuyo tumujya mahera. Nijya Tuzotumujya mahera. Kibuke no atabizi. Niwe mukobwa. Umubwire azogaruke. Azogaruke. Tumubwire ariko ko twavuga. Nijyari umugabo atazobare kandi uzomubwira agaruke. Oyaye wewe kukunda kuza. Uzoza kubwire ta telefone ugira. Je ndayifite telefone. Aho kumpi nimero zawe nazibloka. Ko telefone yasize muri. Jese ndazizi mu mutwe. Cyangwa ukoresha telefone mwe n'umugabo. None ko numvishe mugira abantu hanze. Iyo ugiye gutereza ubigenza gute? Ayi zanyandika. Uzowandika? Yes. Tazo bisoma. Fatana n'abahungu bakaze muri ville. Uzogumana n'abariya bazoba kwita umuturage. Wowe uzoza nyandika. Kwa rugabo rusirushe nabi hebana nabwo rurasura urugabo. Kandi
kwanza urarutsuruga uhebana nawe ukundane n'abana muri ville abana bafite zira faranga je nawe tuzozifata nakubwira rekura mugore rekura mugabo wowe umubwire je ndamubwira